W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O najchwalebniejsza Dziewico Maryjo, Matko Szkaplerza Świętego, oto ja, niegodny zaszczytu nazywania się Twoim sługą, ośmielony jednak Twoją dobrocią i pragnieniem służenia Tobie. Obieram Cię za moją jedyną, i najlepszą matkę i orędowniczkę. Wobec Trójcy Przenajświętszej, Ciebie, mojego Anioła Stróża, uroczyście odnawiam moje przyrzeczenia, które złożyłem Tobie, Matko Najświętsza, w dniu przyjęcia Szkaplerza Świętego. Pragnę wiernie i gorliwie służyć Tobie. I Twojemu Boskiemu Synowi przez całe życie. Składam Ci również synowskie podziękowanie za to, żeś mnie spośród tylu milionów dusz poprzez szkaplerz święty zaliczyć raczyła do umiłowanych dzieci swoich. Przyrzekam Ci i postanawiam, że pragnę pozostać wiernym Twym Synem całym sercem Cię kochać oraz wiernie naśladować Cię w cnocie i pobożności. Przyjmij, Matko Najświętsza, tę moją ofiarę i spraw łaskawie, aby szkaplerz święty, który noszę, stał się dla mnie znakiem Twojej szczególnej opieki, ochroną przed grzechem, tarczą przed atakami nieprzyjaciela, Zachętą do praktykowania cnoty i środkiem do osiągnięcia zbawienia, proszę Cię o to przez Twojego syna, Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bogu rodzico dziewico, matko szkaplerza świętego i matko nasza, nieustannie przywołujesz nas do siebie. Pani i królowo nasza, jak niegdyś, przez dar szkaplerza świętego, ocaliłaś swój umiłowany zakon karmelitański od rozbicia i upadku, a nam wszystkim dałaś znak szczególnej opieki, tak dzisiaj stani na drogach ludzkości, odchodzącej od Boga, jako znak pojednania. I ratunku dla świata. Bądź ocaleniem dla całej Ziemi, Kościoła Świętego i naszego narodu. Odnów znaki i powtórz cuda. Otrzyj łzy cierpiącym, ochraniej niewinność dzieci, broń wiary świętej w sercach młodzieży. Rodzinom naszym uproś pokój i miłość wzajemną. I ducha ofiary, naszej całej Ojczyźnie, Którą tak bardzo umiłowałaś, Błogosław od tronu Twej łaski. Niech będzie pociechą dla Twego serca. Wyjednaj nam dary wytrwania w wierze Ojców naszych, Abyśmy Cię mogli chwalić teraz i w wieczności. Amen. O błogosławiona panno niepokalana, Ozdobo i światłości góry karmel, Która okiem szczególnej dobroci patrzysz na każdego, który twą świętą odziany jest szatą. Spojrzyj i na mnie łaskawie, I okryj mnie płaszczem swej macierzyńskiej opieki. Wspomóż mą słabość swoją potęgą. Oświeć swą mądrością, Ciemności mojego serca. Pomnażaj we mnie wiarę, nadzieję i miłość. Racz ozdobić moją duszę takimi łaskami i cnotami, aby zawsze była miłą Twemu boskiemu Synowi i Tobie. Nie odstępuj mnie nigdy w życiu. Pociesz mnie przy śmierci swą najwdzięczniejszą obecnością i przedstaw mnie. Najświętszej Trójcy, jako dziecko swoje i sługę Tobie oddanego, abym Cię w niebie wiecznie chwalił i wielbił. Mario, wstaw się u Syna, dla otrzymania łaski, o którą z pokorą i zawierzeniem proszę. Modlitwa na rozpoczęcie nowenny. O najwspanialsza królowo nieba i ziemi, Orędowniczko szkaplerza świętego, Matko Boga, Oto ja, twoje dziecko, Wznoszę do ciebie błagalnie ręce i z głębi serca wołam do ciebie, Królowo szkaplerza świętego, Ratuj mnie, bo w tobie cała moja nadzieja. Jeśli ty mnie nie wysłuchasz, do kogóż mam się udać? Wiem, o dobra matko, że serce twoje wzruszy się moim błaganiem i wysłuchasz mnie w moich potrzebach, gdyż wszechmoc Boża spoczywa w twoich rękach, a użyć jej możesz według upodobania. Od wieków tak czczona, najszlachetniejsza pocieszycielko strapionych. Powstań i swą potężną mocą Rozprosz moje cierpienia, Ulecz, uspokój mą zbolałą duszę, O matko pełna litości. Ja zaś, wdzięcznym sercem, Wielbić cię będę aż do śmierci. Na Twoją chwałę w szkapleżu świętym, Żyć i umierać pragnę. Amen. Dzień piąty. Jak bardzo postać Maryi promieniuje światu właśnie dziś, gdy tylu mądrych i roztropnych ludzi żenuje się mówić o ubożuchnym dziewczęciu, które Bóg wypatrzył sobie w Nazarecie i uczynił matką syna swego. Modlitwa. O Maryjo. Obrończyni Karmelu i nasza Matko, Ty w czasie burz dziejowych broniłaś swój zakon karmelitański i ochraniałaś go swoją opieką od zniszczenia i upadku. Prosimy Ciebie, orędowniczko nasza, broni nas od nieprzyjaciół duszy i ciała, byśmy w pokoju i bezpieczeństwie służyli Bogu, dla Jego większej chwały i Twojej czci. Królowo Karmelu, przychodzimy do Ciebie i składamy w Twoje matczyne dłonie nasze przyszłe losy, losy Kościoła i naszej Ojczyzny. Ulżyj nam w noszeniu krzyża, który dźwigamy, i ukaż blask zwycięstwa prawdy, dobra i pokoju. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owot żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Modlitwa na zakończenie nowenny, przechmogący i miłosierny Boże, Ty ozdobiłeś zakon karmelitański zaszczytnym tytułem. Najświętszej rodzicielki Twojego syna, Maryi, zawsze dziewicy. Spraw łaskawie, abyśmy oddając jej cześć i umocnieni jej obroną, zasłużyli na osiągnięcie wiecznych radości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Litania do Maryi, Matki Karmelu. Kryje eleison, Chryste eleison, kryje eleison. Chryste usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże. Zmiłuj się nad nami. Dziewicza Boża Rodzicielko, módl się za nami. Zapowiedziana proroczo przez Eliasza, módl się za nami. Patronko i Pani Karmelu, módl się za nami. Królowo, ozdobo karmelu, módl się za nami. Matko i siostro nasza, módl się za nami. Opiekunko Karmelu, módl się za nami. Chroniąca nas szkaplerzem świętym, módl się za nami. W historii Karmelu zawsze obecna, módl się za nami. Błogosławiona dziewico z góry Karmel, módl się za nami. Chwało góry Karmel, módl się za nami. Kwiecie Karmelu, Módl się za nami, gwiazdo morza, módl się za nami. Bramo nieba, módl się za nami. Życie i nasza nadzieja, módl się za nami. Matko najsłodsza, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko pięknej miłości, Módl się za nami, matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko dziewico, módl się za nami. Dziewico czystego serca, módl się za nami. Dziewico niepokalana, módl się za nami. Oblubienico ducha świętego, módl się za nami. Mieszkanie trójcy świętej, Módl się za nami. Przeczysty obrazie Kościoła, módl się za nami. Mistrzyni życia duchowego, módl się za nami. Nosząca Słowo Boga, módl się za nami. Dziewico zasłuchana w Słowo, módl się za nami. Dziewico czuwająca, módl się za nami. Dziewico cicha i ukryta, módl się za nami, Zachowująca w sercu wszystkie Boże sprawy, módl się za nami, Trwająca na modlitwie, módl się za nami, Trwająca mężnie w mroku wiary, módl się za nami, Zawsze uległa Duchowi Świętemu. Módl się za nami, posłuszna woli Ojca, módl się za nami. Idąca za Chrystusem, aż do stóp krzyża, módl się za nami. Oczekująca ufnie na zmartwychwstanie Pana, módl się za nami. Zjednoczona z Jezusem, w bólu i radości, módl się za nami. Doskonała uczennico swojego syna, módl się za nami. Pierwsza spośród ubogich pana, módl się za nami. Pokorna służebnico pańska, módl się za nami. Wzorze modlitwy i wyrzeczenia, módl się za nami. Wzorze kontemplacji i wstawiennictwa. Módl się za nami, wzorze naszego oddania się Bogu, módl się za nami. Maryjo, miłująca obecności, módl się za nami, towarzysząca nam w pielgrzymce wiary, módl się za nami, przewodniczko na górę Karmel, módl się za nami. Królowo szkaplerza świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Nasza Matko i Królowo, z góry, Karmel, daj nam znak opieki Twojej. Módlmy się. Boże, z Twojej dobroci otrzymaliśmy niepokalaną Dziewicę Maryję za Matkę i Królową Karmelu. Spraw, abyśmy będąc na świecie jej wiernym obrazem, tak jak ona, ustawicznie rozważali Twoje Słowo. Jej sercem miłowali braci i pociągali ich do Chrystusa, życie za nich oddając, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Witaj Pani, my poddachani, do nóg padamy, Serca swoje trudy swoje Tobie składamy. Pod Twój płaszcz się garniemy, miłość swą ci niesiemy. Jak te dziadki do swej wachatki, biegniem do Ciebie. Tobie chwała, boś nam hawa święty szkapleż Twój, by nas bronił, od zła chroni. Gdy z złem to czym bój, szczerze niesiem Ci dzięki za dar hojny z twej ręki. Matko boga, matko trochę niech ci chwała brzmi.